Dalam hadis baginda Nabi menyebutkan, siapa orang yang setiap hari, tiap pagi makan tujuh butir korma. Setiap pagi makan tujuh butir korma, tapi kormanya korma ajwa, bukan korma yang lain. Kormanya korma ajwa, talarang pang harganya. Tapi itu bibit yang ditanam oleh Nabi Muhammad. Siapa kawa makan itu tujuh biji tiap pagi, aman daripada sihir. Kada pacang kana santet, kada pacang kana pelet, kada pacang kana parang maya, kada pacang kana parang adul. Parang maya, parang macam-macam tu kada pacang kena. Karena jar Nabi, umrah fi Ramadan, al-umrah fi Ramadan kahajjatin ma'i. Umrah di bulan Ramadan sama bahaji lawan aku pahalanya. Takdir tu ada dua, ada takdir muallak, ada takdir mubrom. Muallak masih kawa dirobah dengan ikhtiar dan doa. Karena inya digantungkan haja masih. Tapi kalau takdir mubrom itu karing sudah takdirnya. Kaya apapun handak merobah, kada pacang kawa berobah. Tuh. التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. وعلى ما نوى سيدنا الإمام قطب الملي الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي، وعلى ما نوى سيدنا الإمام قطب الفرد وجميل الأوصاف الحبيب أبو بكر بن محمد بن عمر السقاف، وعلى ما نوى قطب هذا الزمان، وعلى ما نوى شيخنا، وإلى حضرة النبي، أهل بيته الكرام، وجميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء، ونخص لأهل المعلا والشبيكة والبقيع وأهل البدر والأحد زنب الفرات والأكدار وأهل تريم وأهل زبيد وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء في بلادنا إندونيسيا، نخص في الجاوي وفي باليمبانغ دار السلام، في بلاد البنجر خاصة، وفي كليمنتان جنوبية عامة، وجميع مشايخنا ومعلمينا في الدين، وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين، أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعلي درجاتهم بالجنة، يعيد علينا وعلى ذرياتنا من أسرارهم، أنوارهم، وعلومهم، بركاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا، يفرج همومنا، ويكشف كروبنا، يحسن أعمالنا وأخلاقنا، يطول أعمارنا، يصحح أبداننا، وييسر أمورنا، يوسع أرزاقنا، ويقضي ديوننا، ويقضي جميع حاجاتنا، وحاجات والدينا، وحاجات مشايخنا، وحاجات من حضر في مجلسنا هذا، وحاجات إخواننا المسلمين، وأن الله سبحانه وتعالى يفتح علينا فتوح العارفين، ويجعلنا وذرياتنا من العلماء العاملين، ومن السعداء المقبولين، ومن الدعاة المخلصين، ومن الأولياء المستورين، ومن المحبوبين المباركين المحفوظين في الدارين، ومن الأغنياء الشاكرين النافعين للمسلمين ولا حساب يوم الدين، بسر النبي وآل النبي، وبسر أسرار سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه الغر الميامين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به بعلومه وأسراره في الدارين آمين، إلى أن قال. Halaman, halaman 41. Pasal kesembilan, hukuk anak-anak yatim, hak-hak anak yatim. Anak yatim adalah termasuk hamba-hamba Allah yang dhaif. Dhaif artinya lemah, yang wajib dibantu karena tiga perkara. Alasan kita membantu si yatim itu, jar sidin, tiga. Kecilnya, satu, karena inya masih halus, kecil. Kecil tu dalam artian belum baligh. Nah, itu kecil ngarannya. Apabila inya sudah baligh, itu bukan anak yatim lagi. Jadi biasanya kita, misalnya ada kakanak tu ditinggal oleh kuitannya, masih SD. Tapi pas di SD, inya sudah haid. Nah, berarti ampih dah jadi anak yatim. Patokan haid itu kan umur 15 tahun. Lalaki bibini sama, 15 tahun Hijriah, Komariah, bukan Syamsiah atau Masehi. Lah, patokannya tuh bukan, apa ngarannya, bukan bulan nasional, tapi bulan Arab. Kaya ulun misalnya, ulun lahir 23 April 1992. Berarti menurut kalender Masehi, 2026 ini umur ulun 34. Menurut Masehi, 34. Berarti amun menurut Hijriah kada 34. Sebab kalender Komariah atau Hijriah itu hanya memakai angka 29, 30, 29, 30. Sedangkan nasional ini kadang 29, kadang 28 Februari, kadang 30, kadang 31. Maka otomatis ada perbedaan beberapa hari. Kalender Hijriah itu normal setahun 360 hari. Itu normal kalender Arab. Karena angkanya 29, 30, 29, 30. Berarti setahun cuma 360-an. Sedangkan kalender Syamsiah atau kalender Masehi itu pasti dalam setahun 365 hari. Apabila Februari kena 29 yang disebut tahun kabisat, maka jadinya 366 hari. Ya kah? Otomatis, bila umur kita merujuk kepada Masehi, pasti kita ni taanum hitungannya pada kalender Arab. Kalender Arab pasti tabanyak angkanya daripada kalender Masehi. Contoh ulun tadi, ulun kalender Masehinya 2026 ini, 23 April ini, umur ulun 34. Itu ketika dihitung mulai kita lahir sampai hari ini, ternyata berubah selisihnya bisa setahun, bisa sampai 2 tahun. Berarti menurut kalender Arab, ulun ini sudah berumur 36. Nah, beda lah. Nah, hitungannya tuh seperti itu. Jadi orang menghitung umur balig itu hitungan pakai acuan kalender Hijriah, bukan kalender Masehi. Gitu. Bisa jadi kakanakan ini umurnya hanyar 13 tahun. Sakalinya sudah 15 menurut kalender Arab. Nah, makanya tuh pian harus menghitungnya pakai kalender Arab. Nya pasti ada perbedaan karena jumlah hari itu tadi yang mempengaruhinya. Kayak ini nih, nah, Rajab kan 30 lah. Rajab nih genap 30 tadi, siang tadi 30 Rajab. Ya mungkin orang ada yang 29, enggak, tapi 30 Rajab tadi. Malam ini 1 Sya'ban. Malam ini 1 Sya'ban. Berarti nisfu malam Salasa lagi. Berarti 29-nya malam Salasa lagi. 29 Sya'ban malam Salasa. Kaina Sya'ban insya Allah 30 hari. Berarti istikmal. Kemungkinan kena pas hari ke-29 itu orang meneropong hilal, hilalnya kada cungul. Hilalnya kada cungul, bapatak. Nah, istikmal kena Sya'ban jadi 30. Maka kemungkinan besar tarawihan malam Kamis. Tarawihannya. Kalau sudah malam Kamis tarawihan, berarti setengah bulanannya hari Kamis jua kena. 29-nya hari Kamis jua. Diperkirakan Ramadan cuma 29. Berarti batakbiran malam Jumat. Itu sudah kawa dihitung. Cuman kita nih, namanya kita rakyat yang baik, kita maumpati apa pengumuman dan keputusan dari qadhi tertinggi negara kita, yakni Menteri Agama. Nah, ujar Menteri Agama, Kamis puasaan, ujar Menteri Agama, anu, Rabu puasaan, mau haja jua, terserah ai. Tapi mun kawa-kawa urang awam ni puasa badudi hari raya dahulu. Itu sepakat barataan itu. Di mana-mana ya urang awam handak kaya itu. Malaran ai guru ai sahari jar. Nah, jadi anak yatim tadi anak yang umurnya belum baligh, belum lagi baligh, baik lalaki maupun bibini. Itu alasan kenapa kita wajib menyayangi, karena inya halus banar masih. Apalagi sawat nang bayi masih ditinggalkan mamanya, bayi ditinggalkan abahnya. Nah, itu sayangi banar inya. Kemudian tiada orang tuanya. Nah, alasan yang kedua karena orang tuanya kadada. Satu karena kecilnya, kadada kekuatan untuk berusaha dan kadada akal yang sempurna untuk berusaha. Dua, karena orang tuanya memang kadada. Ketika inya jadi anak yatim, otomatis ditinggal wafat oleh orang tuanya. Apalagi keduanya lah, mama abahnya meninggal, yatim piatu kah urang nyambat rajin. Yatim piatu, yatim piatu, malang nasibmu. Semoga Tuhan selalu melimpahkan rahmatnya padamu. Apa sahutannya ta? Amin, Allahumma amin. Han, lagu Rhoma Irama. Sampai ke anak yatim ada ulahakan sidin. Kemudian yang ketiga, dan tiada orang yang membantunya selalu. Awak halus, kada bisa bacari, kada bisa begawi, kadada daya upaya, kuitan mati, dan pastinya anak yatim itu tidak ada jaminan orang lain hakun membantu. Kadada jaminan. Kita-kita nang bisi abah, bisi mama, itu kita nyaman. Kita ni kada pernah merasakan jadi anak yatim, ya lah. Alhamdulillah, abah mama kita sampai kita ganal, sampai kita tuha lah istilahnya, sudah baanak segala macam. Mama abah kita masih ada. Tapi coba pian rasakan apa nang terjadi kepada mereka yang ditinggal wafat oleh abahnya atau mamanya ketika inya masih lagi halus. Umur 3 tahun ditinggal abahnya. Atau umur misalnya 5 tahun, apalagi yang setahun. Coba bayangkan, inya kada pernah melihat wajah abahnya. Dan ini terjadi kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umur 2 bulan abah Rasulullah kadada lagi. Abah ni ketika kahimungan mandangar Aminah batianan, Abdullah nih, mandangar Aminah batianan, saking himungnya Abdullah, handak persiapan pacangan menyambut kehadiran sang bayi nang diidam-idamkan ini. Tulak Abdullah ka Madinah. Di samping mailangi kaluarga-kaluarga sidin, juga Abdullah ingin kainanya handak jua basalamatan dengan korma nang paling baik dan bagus, itu produksi Madinah. Jar dalam hadis Isra Mi'raj napa? Ardun zatu nakhlin, bumi yang memiliki banyak pohon korma. Itu kan disinggahi oleh Rasulullah waktu itu. Inzil, jar Jibril, fasalli. Turun, sembahyang pian. Sembahyang Nabi kita. Selesai sembahyang, atadri aina sallait? Tahukah pian tadi di mana pian sembahyang? Qala la, jar Nabi, kada. Sallaita bi Thaibah. Pian tadi sembahyang di Thaibah. Wa ilaihil muhajarah. Ka sini kena pian pacang bapindah. Kan Nabi Isra Mi'raj sebelum Hijriyah setahun. Wa qabla hijratin nabiyil Isra mim Makkatin lailan li Qudsin yudra. Tahu kalau di Aqidatul Awam tadi? Qoblal hijrah, setahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Nah, pas Nabi singgah di situ, padahi Jibril, ka sini kena pian badiam, pian kada lagi diam di Makkah, pian diam di sini kena. Banyak pohon kormanya di situ. Mulai bahari terkenal kualitas korma terbaik itu ampunnya Madinah. Apalagi sepeninggal Nabi Muhammad, korma nang paling harat adalah korma ajwa, tanaman tangan Nabi kita Muhammad. Sampai sekarang korma ajwa berkembang, berkembang biak terus-menerus. Itu hasil tanaman tangan kita, tangan Nabi kita Muhammad. Makanya sampai dalam hadis baginda Nabi menyebutkan, siapa orang yang setiap hari, tiap pagi makan tujuh butir korma. Setiap pagi makan tujuh butir korma, tapi kormanya korma ajwa, bukan korma yang lain. Kormanya korma ajwa, talarang pang harganya. Tapi itu bibit yang ditanam oleh Nabi Muhammad. Siapa kawa makan itu tujuh biji tiap pagi, aman daripada sihir. Kada pacang kana santet, kada pacang kana pelet, kada pacang kana parang maya, kada pacang kana parang adul. Parang maya, parang macam-macam tuh kada pacang kena. Syaratnya apa, ikhtiarnya makan korma ajwa tujuh biji. Nah, banyak baduit tuh bagus korma ajwa tuh basimpanan di kulkas tuh. Bila subuh sarapannya makan korma. Itu. Ini handak bulan puasa nih, banyak apa ya, sadang ya menstok korma sudah. Afdal gasan buka puasa. Apalagi ajwanya nang rutop tuh lah, tuh ganal banar pahalanya tuh. Rutop tuh nang mangkal-mangkal. Buka puasa itu, Pak ai, Bu ai, nang paling ganal pahalanya pakai korma mangkal. Bahasa Arabnya rutop. Pilih jenis ajwa, rutop pulang, baganal banar pahalanya. Jadi pang nang masak tu pang guru, nang masak takurang pahalanya, rutop nang tabanyak. Makanya rutop tu biasanya larang, saparapat 85.000 harganya. Saparapat 85. Coba korma nang basah nintu saparapat berapa? Ha? Berapa? 10.000. Nah, nya lain anunya, rutop mahal. Makanya dalam kitab fikih itu bila buka puasa disuruh mamakan rutop lamunnya ada. Makanya di Makkah rajin tuh nah inya bawadah atau di Madinah nah babagi rutop. Asing-asingnya pian handak membukaakan urang puasa. Rame banar. Jam 2 itu sudah datangan mobilnya. Jam 2-nya basusun dah di Madinah tuh nah, basusun. Imbah asar tu sudah siap semuaan, urang bebukaan di masigit, rame, rame. Nah, makanya mudahan kawa barataan tarasai umroh bulan puasa. Nah, umroh bulan puasa. Karena jar Nabi, umroh fi Ramadan, al-umrah fi Ramadan kahajjatin ma'i. Umroh di bulan Ramadan sama bahaji lawan aku pahalanya. Pahala bahaji awan Rasulullah didapat ketika kita umroh di bulan Ramadan. Dinta. Nah, insyaallah, alhamdulillah, panggilannya sampai, insyaallah Ramadan umrohan pulang kita, ya lah. 15 Februari sadang berangkat. Nah, bapuasa di sana nyaman, kada karasaan kadap are. Sana tu kujuk-kujuk guring satumat, magrib are. Nah, itu. Mana tadi? Kisah anak yatim tadi ke mana layaunya? Ha, Rasulullah tadi lah. Tulak abah Nabi ke Madinah. Ternyata abah Nabi garing. Garing abah Nabi. Sampai kemudian wafat, meninggal dunia, dimakamkan di Madinah jua. Min hamlihi lamma madha syahrani qad wafal manunu aban nabiyil ajwada. Ketika kehamilan, usia Nabi di kandungan syahran, 2 bulan. Abah Rasulullah, wafal manunu aban nabiyil ajwada, sempurna nikmat daripada abahnya Nabi. Sempurna nikmat artinya meninggal dunia. Meninggal abahnya Nabi. Wafal manunu aban nabiyil ajwada. Wa bi Taibatin qad kana dzalika mudz ata akhwalahu min ardi Syamin mus'ida. Datang abah Nabi tu ka Madinah. Datang mailangi kaluarga sidin. Wa aqama fiha indahum mutawajji'an syahran saqiman, sabulanan garing. Sabiran, sabar abah sidin. Sabiran mutajallida. Akhirnya ketika sudah garing sabulanan, wa dharihuhu qad asyraqat anwaruhu man zarahu nalal muna wal maqsida. Sampai dikuburkan di Madinah. Maka kata Al-Imam Muhammad Al-Azab, siapa nang menziarahi makom abahnya Nabi, maka pasti diberikan, apa namanya, man zarahu nalal muna, pasti mencapai cita-citanya, wal maqsida, dan maksud atau hajat-hajatnya. Siapa nang menziarahi kuburan abahnya Nabi, hajatnya pasti kabul. Pertanyaannya, di manakah kuburan abahnya Nabi? Itu nang kada tahu. Masalahnya itu kita kada tahu. Ada nang memperkirakan jar di pemakaman Baqi'. Oke lah. Kita kada tahu lah. Ulun jujur, ulun kada tahu. Sampai detik ini ulun kada tahu. Tapi ulun pernah ada tabuka di Google. Di Google, di YouTube. Orang memperkirakan makom abahnya Nabi ada di, apa namanya, di teras Masjid Nabawi. Ubinnya nomor 5, sekarang dari pintu 318. Makanya ulun rajin bilanya di situ, ulun bejalan kada handak jalan situ. Ulun pasti maliong, karena dari pagar tu dihitung ubin, ubin tahu lah ubin. Marmarnya nih, satu, dua, tiga, ampat, lima. Nah, ubin nomor 5 itu jar di situ pusara abahnya Nabi Muhammad. Urang nang kada tahu jajak tarus tu. Nah, ulun ni tahunya di YouTube haja pang lah. Pasti bujurnya ulun kada tahu. Tapi ulun bisa baparak ka situ. Bila ulun baparak, ulun baduduk. Baduduk kisah mahadap kiblat, tapi ulun niatakan ziarah abahnya Nabi Muhammad. Ulun baduduk di situ. Dan ulun kada mau bajajak di situ, biar padat ulun maliong ka lain. Karena khawatir busiah bujuran. Pas tajajak kubur abah Nabi. Nah, paham lah? Jangan madahkan ulun, madahkan di situ kuburan abah Nabi, janganlah. Ulun gin kada tahu. Cuma pernah tadangar di YouTube. Wallahu a'lam bujur kadanya. Bisa dipaham? Loko ai kena, ujar Guru Yanur, jar. Nah, lalu am ulun katumbahannya. Ini nang kada nyamannya, sakit paguruan dihantami urang. Nah, dintu tu lah. Meninggal abah Nabi, hanyar 2 bulan Rasulullah di parut mama. Sampai kemudian Aminah melahirkan, Nabi lahir sudah kadada melihat abah. Artinya Nabi seorang anak ya yatim. Makanya Nabi itu maangkat banar lawan derajat anak yatim. Kenapa? Aku ja Nabi yatim. Aku kawa merasakan kayapa penderitaan anak yatim. Aku kadada melihat muha abah. Kakawananku ja Nabi ada abahnya berataan. Tapi aku kada kawa melihat abah. Makanya waktu Rasulullah umur 6 tahun, Aminah kemudian membawa. Karena Rasulullah ni batakun, "Ma, abah mana, Ma?" Layaknya kakanakan. "Ma, abah mana? Ulun kada suah melihat muha abah, Ma." Dibawa oleh Aminah tulak ke Madinah. Coba bayangkan sakitnya hati Aminah tuh. Kaya apa handak memperkenalkan anak nih lawan kuitan? Kuitan dada lagi. Dibawa baelang ke Madinah. Nah, sampai nah Rasulullah tuh kemudian apa? Tersungkur beliau di kuburan abah sidin. Ternyata abah sidin sudah kadada lagi. Itu dialami oleh Nabi Muhammad. Betapa sedihnya Nabi Muhammad ketika dibawa ke Madinah, dikira pacang batamuan abah, ternyata abah sudah di liang lahat. Bulikan, nah, bejalan betiga, Aminah dengan Ummu Aiman. Ummu Aiman ini pembantu, khaddam, pembantu yang ditunjuk Abdul Muttalib untuk melayani Aminah. Bejalan betiga. Sampai di Abwa, pertengahan antara Madinah dan Makkah, Aminah pulang nang garing. Bayangkan itu, pian. Aminah wafat di hadapan Nabi Muhammad. Nabi belum balig. Maka Nabi yatim piatu. Abah kadada, mama kadada. Coba bayangkan itu. Rasulullah tuh makanya diuji Allah bujur mulai lagi halus. Makanya Nabi selalu nah maangkat anak yatim tuh sayangi, anak yatim sayangi. Karena Nabi merasakan betapa sakitnya jadi anak yatim. Kita ni nyaman ai bapandir, kita kada pernah merasakan jadi anak yatim. Tuh kaya apa inya nah halus-halus tuh nah, nang kada bauma, kada baabah, bahkan kadada abah, kadada uma sama sakali. Kasian dinya. Bulik Rasulullah baduaan wan Ummu Aiman, dibawa. Kada kawa ai, tangisan tuh pasti sudah menangis. Dari kejauhan Abdul Muttalib menjaga sudah, minantu ni datang kah kada kah. Dilihat baduaan haja lagi bajalan mulai jauh. Abdul Muttalib langsung maragap cucu sidin. Langsung Abdul Muttalib maragap Rasulullah. "Cucuku ai, kasiannya ikam nak. Umur 2 bulan abah ikam kadada. Umur 6 tahun mama ikam pulang meninggal. Aku maras nak ai lawan ikam." Diragap oleh Abdul Muttalib Rasulullah. Digaduh oleh Abdul Muttalib sampai umur 8 tahun. Abdul Muttalib tuh tuha, tapi sidin nang manggaduh Rasulullah. Sayang Abdul Muttalib. Bahkan lebih sayang beliau daripada menyayangi anak-anaknya dan cucu-cucu yang lain. Sampai umur 8 tahun, Abdul Muttalib selaku kakek beliau meninggal dunia jua. Coba bayangkan pian, kapan Nabi Muhammad tuh handak bahagia, kapan? Selalu ujian dan ujian yang diberikan Allah kepada beliau. Kalau kita mulai lagi halus manja, kita mulai lagi halus nyaman bakahandak. Tapi Rasulullah kadada istilah kata manja. Kalau beliau handak, beliau mengadunya ke Allah. Beliau mengadunya ke Tuhan, "Ya Rabb, ulun handak ini." Itu Rasulullah. Kadada manja, "Bah, minta duit, Ma, minta duit." Dada kaitu. Kadada nang dipintai. Meninggal kai digaduh oleh paman. Jaka pang paman ni urang sugih, susah Abu Thalib. Abu Thalib susah. Sampai kemudian Abu Thalib nang susah ini tadi, Rasulullah sadar diri badiam di situ. Kada handak Nabi berpangku tangan. Mulai umur 8 tahun, Rasulullah umpat malalahakan kambing, mangginii paman supaya ada jua meringankan beban paman. Umur 12 tahun pertama kali dibawa paman bedagang ke negeri Syam. Umpat Rasulullah mairingi paman bedagang. Umur 12 tahun. Halus masih. Bedagang, umpat nah bedagang. Bayangkan dari Mekah nuju negeri Syam. Syam itu parak da Palestina andakannya. Sabulanan di jalan, kadang 40 hari bulak-balik, kadang 2 bulan hanyar sampai ka Makkah. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa tu bahari 40 hari paling capat, sebulan paling capat bulak-balik, bisa 2 bulan bulak-baliknya. Mun urang badagang talawas sedikit hanyar bulik. Itu dialami oleh Rasulullah. Bedagang Nabi lagi halus. Adalah sawat Nabi itu bahagia? Kadada. Sawat lah main kalikir kaya kanakan kita? Hah? Main apa ngarannya? Balogo, basingki, main nang, main takraw, main apa? Kada sawat Rasulullah. Sibuk, Nabi sibuk mangginii mamarina sidin. Sampai umur Nabi berapa puluh tahun, parak 25. Nah, itu acil sidin bapandir ta. Siapa tadi acil sidin tadi? Ammatuhu Safiyatun dzatu ihtidza. Safiyah baucap, "Muhammad, bangun Muhammad, bagawi Muhammad, bausaha Muhammad." Ya, Nabi tulak tu ka wadah Siti Khadijah, mambawaakan barang dagangan Siti Khadijah umur 25. "Ulun maambil barang dagangan pian, mandagangakan kawakah?" "Bawa," jar Khadijah. Khadijah percaya, disuruh Maisarah mairingi, lakian nih, pembantunya Khadijah, Maisarah ngarannya. Iringi nah, sampai umur 25, uma Rasulullah paling capat habis bila badagang. Basambur urang batutukar, karena cara berdagang Rasulullah baik, jujur, ramah tamah, senyum lawan urang. Jadi urang katuju batutukar. Bulik daripada badagang, ya nang Khadijah tu kepo. Khadijah kepo lawan Maisarah ni batakun, "Maisarah, kayapa saikung tu tadi anu, di perjalanan?" "Di perjalanan kami kada suah kapanasan, awan manaungi tarus salama kami di perjalanan." Kemudian ujar Maisarah, "Onta ni aneh, bila jar Muhammad balaju, balaju, bila jar Muhammad bagamat, bagamat, paasian banar, kada perlu dipupuh-pupuh, ditapak-tapak tu kada perlu, balaju jar Muhammad, balaju." Asa capat sampai. Imbah itu badagang pulang, basambur urang batutukar. "Iya nih," jar Khadijah. "Iya nang apa, Bos?" Jar bahasa kita kan. "Iya dah," jar Khadijah. "Aku satumat ai lagi kena. Iya nih urangnya ngini, kada salah lagi," jar. Oh, kenapa yo Khadijah tu jadi kaya itu? Khadijah tu dulu bamimpi malihat matahari turun di Makkah. Pas imbah turun di Makkah, masuk ka rumah sidin mataharinya. Batakun lawan Waraqah bin Naufal, mamarina sapupu sidin nih. Imbah itu jar Waraqah, "Tu Khadijah ai alamat, di Makkah ni pacang diutus urang jadi nabi. Kaina inya jadi nabi, tapi sebelum inya jadi nabi, inya jadi lakimu." Inya sudah tahu. Khadijah tu udah tahu pada pacang jadi laki. Cirinya Khadijah ai nang kaini, nang kaini, nang kaini, nang kaini. Makanya batakun wan Maisarah, kipo. Lalu pas sudah dapat, dah iya jar Khadijah, dah kada lain lagi urangnya. Iya, hudah. Suruh ai Nafisah binti Umayyah, "Nafisah, tunti Muhammad, takuni handakkah kawin?" "Imbah pang, Bos." "Padahi ha, aku nawari." Bapadah ai Nafisah, "Muhammad, tu umur 25 ta, handak lah ikam kawin?" Jar Nabi, "Handak ai, cuman gasannya kadada, satu biniannya nang kadada." "Oh," jar Nafisah, "mun ada pang." "Siapa dulu?" jar Nabi, "Aku handak tahu." "Siapa?" "Khadijah, Muhammad ai." "Uh, mun Khadijah," jar Nabi, "itu wanita luar biasa. Hadang ai, aku barapat hulu lawan paman." Nah, lalu bajadian ai banikahan Rasulullah lawan Siti Khadijah. Hanyar mulai tabuka rasa-rasa kebahagiaan ta. Dulu-dulunya selalu diuji, ujian oleh Allah, mulai lagi halus. Mulai nikah wan Khadijah, mulai berasa nyaman Nabi itu. Ada ja tu pina nang, ya, istilah kita kan nyaman lah kaytu nah. Nah, di situ biniannya bapadah badahulu. Jadi binian ai, bilanya pian tu bapadah handak wan lakian, kada papa. Tapi pang lakiannya nang kaya apa? Mun lakiannya pacang saban malam manyabu, manjinit, mabuk, siang basaung hayam, sorang lah batawar. Nah, tu biniannya hungang ngarannya. Amun nang ditawari nini urangnya alim, soleh, akhlaknya baik, tawarakan ha, anak pian wan sidin. Nah, kawiniakan to anak ulun. Kaya itu urang bahari. Nah, ada wahini kada lagi, bisa inya cari saurang ja. Karena gara-gara cari saurang tu am, akhirnya kandas di tengah jalan. Gara-gara cari saurang tadi. Dah, kembali ke kitab. Panjang banar ta kisahnya. Kemana-manakah balayau tadi ta. Tapi bagus saja pang, mararasapiakan kaya apa rasanya jadi anak yatim. Kita nangar kisahnya haja tatangis. Kaya apa Nabi nang maalami yo. Sadihnya kaya itu nah. Sama Nabi Yusuf tuh. Nabi Yusuf tuh mama sidin nang meninggal dunia. Waktu melahirkan ading Nabi Yusuf tuh, Bunyamin. Bunyamin tuh asalnya Ibnu Yamin. Ibnu Yamin bisa dibaca bin Yamin atau dibaca Bun Yamin, boleh. Tapi urang-urang nang kada tapi paham di tulisan, bin Yamin disampukakannya, lalu dibacanya Binyamin. Lalu am jadi Binyamin napa nang di Jakarta tu napa? Nah, itu jadinya, padahal aslinya bahasa Arabnya bin Yamin. Arti bin Yamin atau Bun Yamin, anak nang membawa keberuntungan. Nah, bagus ngarannya anak Bun Yamin ta. Bun Yamin. Guru ulun bisi masjid, Masjid Bun Yamin ngarannya. Oh, masjid anak nang bauntung. Nah, jadi anak yatim tadi jarang ada orang nang membantu. Maka kita harus turun tangan membantunya. Siapa membantu mereka sama membantu Rasulullah. Karena Rasulullah pernah yatim. Nah, siapa nang membantu mereka, maka sama dengan membantu Nabi Muhammad. Di antara hak-hak anak yatim adalah, pertama, haqqul hayah, hak kehidupan. Qala ta'ala, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا." Allah berfirman dalam surah Al-Isra ayat 31 kan inta? Ha? 31. Ujar Allah, "ولا تقتلوا أولادكم." Janganlah kalian membunuh anak-anak kalian. خشية إملاق. Membunuhnya kenapa? Takutan imlak, takutan miskin. Jangan ikam bunuh anak ikam karena takutan miskin. Jangan, jar Tuhan. نحن نرزقهم, kami nang memberi rizki kepada mereka, mereka anak itu, وإياكم, dan kepada kalian nang jadi kuitan. إن قتلهم, sesungguhnya membunuh mereka, membunuh anak-anak itu, كان خطأ كبيرا, adalah kesalahan atau dosa yang sangat besar. Anak yatim memiliki hak hidup. Jangan ketika bisi anak yatim berpikir hendak membunuh. Aku ni guru ai, lakiku sudah mati. Lakiku mati. Aku ni bisa bacarai. Napa? Baik nang halus ni kumatii guru ai. Aku kada kawa hidup nang kaya ini. Aku ja kada kawa makan, kaya apa mamakani inya. Nah, sampai akhirnya membunuh. Ganal bangat dosanya. Padahal ujar Allah napa? نحن نرزقهم وإياكم. Kami nang menjamin rajaki mereka dan rajaki kalian. Kenapa harus bingung? Nah, di sinilah Bapak Ibu pentingnya kita tuh nuntut ilmu supaya paham rizki itu sudah dijamin oleh Allah. Nih kakanakan nang halus-halus ini nah, inya kada bisa bausaha. Inya kada bisa bausaha. Tapi napa yo? Rajakinya adalah Ada. Datang di mana rajakinya? Datang di abahnya. Rizkinya datang di abahnya. Rizkinya datang di mamanya. Ya iyalah, itu sudah rizkinya. Walaupun wasilahnya lewat abahnya, wasilahnya lewat mamanya, ya itu tetap rajaki inya. Jangan sampai loh kita ketika sudah laki meninggal putus asa, aku anak nih baik kumatii ja sekalian, kada jadi beban. Justru pian mamatii itu menambahi beban, apalagi pembunuhannya berencana, itu kena pasal 340 KUHP. Tangkap polisi pian. Nah, kalau membunuh biasa pasal 338 ayat 2 KUHP. Tangkap polisi jua. Kada nyanyamanan pang. Nah, dintulah jangan sampai kita ini mengorbankan inya, kasian. Siapa tahu ganalnya kaina inya jadi orang hebat. Siapa tahu si yatim ini ganalnya kena jadi presiden. Siapa tahu si yatim ini ganalnya kena jadi ulama besar. Dan rata-rata orang-orang besar itu lagi halusnya anak yatim. Rata-rata. Ada abahnya yang meninggal, ada mamanya yang meninggal. Intinya seberataan mereka diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu yang pertama. Jadi haknya anak yatim, haqqul hayah, ada hak kehidupan. Maka haram hukumnya membunuh anak yatim, dan itu termasuk dosa besar. Tidak hanya anak yatim lah nah haram dibunuh tuh, sabarataan kakanak ai. Kalau ai kena bapatokan, anak yatim aja jar nang dibunuh, anu nang haram, berarti anak nang lain boleh jar. Haram jua. Tuh rajin pian melihat lah nang dibuang-buang di tong sampah nintu. Ganal banget dosa kuitannya tuh. Ini anak apa jar? Hasil zina jar. Mana sudah gawiannya bazina, tambah imbah baranak dibunuh pulang. Imbah bazina manggugurakan, tuh ganal dah dosanya. Apalagi bayinya sudah lahir dibuang. Seorang kada tahu inya ni kena nasibnya seperti apa tuh kada tahu. Kadada kakanak tuh nah handak banasib nang kaitu. Andai boleh mamilih, inya kada hakun jadi kakanak nang kaitu. Tapi kan berataan itu ditulis oleh kolam. Kolam tuh kan polpennya Allah Ta'ala. Yang menuliskan takdir-takdir makhluk itu sudah ada. Waktu Nabi Isra Mi'raj, Nabi kan naik ke mustawa. Tsumma urija bihi li mustawa. Nabi dinaikkan ke mustawa. Wa sami'a fihi sarifal aqlam. Kemudian Nabi mendengar gemercik, gemercik kolam. Kolam tuh nah model menulis, bebunyi. Inya menulis takdir-takdir kita nih nah. Itu didengar oleh Rasulullah waktu malam Isra Mi'raj. Ditulis takdirnya, anak ini lahir kada baabah, anak ini lahir kada bamama. Itu sudah ada tulisannya. Jaffal qalam, kering tintanya. Tinta takdir tuh sudah kering, handak dirubah kaya apa? Kada kawa lo. Kan takdir tuh ada dua, ada takdir muallak, ada takdir mubrom. Muallak masih kawa dirubah dengan ikhtiar dan doa. Karena inya digantungkan haja masih. Tapi kalau takdir mubrom itu karing sudah takdirnya. Kaya apapun handak merubah, kada pacang kawa berubah. Tuh, setengah bulan nah akan datang, kita di sini nisfu Sya'ban. Insya Allah ulun nisfu di sini, ya belum pernah, belum pernah ulun ya mamugai banisfu di sini lah. Malam nisfu Sya'ban itu dikenal sebagai Lailatul Bara'ah, malam pembebasan. Juga dikenal dengan sebutan malam di mana Tuhan mencatat takdir-takdir manusia. Artinya nih takdir yang masih bisa dirubah, malam itu akan diperbaharui. Misal nih, kita dicatat di dalam takdir kita pertama, kita disumbalih perampok. Naudzubillah min dzalik. Tapi dalam takdirnya disumbalih perampok. Kemudian malam itu kita berdoa pas malam nisfu. Ya Rabb, berkat surah Yasin, ulun minta keselamatan, selamat diri ulun, selamat keluarga ulun, selamat harta ulun. Doanya dikabul, dirubah Allah. Ternyata seumur hidupnya kada pernah disumbalih oleh perampok. Kada pernah. tapi pernah tamimpi disumbalih perampok. Berarti takdir yang harusnya tadi terjadi kepada kita dipindah Tuhan ke dalam mimpi. Bisa itu terjadi. Bisa. Nah, makanya malam nisfu tu banyaki berdoa. Nih, nah, bibinian nang kada belaki nih, berdoa malam nisfu tu, "Ya Allah, mudahan han tuhuk nyandang hudah sorangan, handak jua bakawan." Minta nang terbaik, jangan minta jodoh tu bepaksaan. Pokoknya, "Ya Allah ai, aku handak wan ngintu pang." Pokoknya bila kada wan ngintu, kaya apakah caranya lawan ngintu? Noh, jar Tuhan, maksa ngini. Urang minta tu nang terbaik, "Ya Rabb, kalau dia baik untuk dunia dan akhirat ulun, dekatkanlah, satukanlah. Kalau dia tidak baik untuk dunia dan akhirat ulun, jauhkanlah, jangan pernah Engkau satukan." Itu doa terbaik. Jadi tidak ada penyesalan di kemudian hari. Pahamkah? Malam ini lawas hanyar ampihan lah. Jam 10 kita ampihan. Nah, itu nang pertama tadi. Haqqul hayah sudah. Dua, haqqun nasab. Ada hak nasab. Qala ta'ala, "Ud'uhum liabaihim huwa aqsatu indallah. Fa illam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum." Al-Ahzab ayat 5. Ujar Allah Ta'ala, "Ud'uhum, panggillah mereka, liabaihim, karena abah-abah mereka. Huwa aqsatu indallah, itulah yang adil di sisi Allah. Fa illam ta'lamu abaahum, jikalau ikam kada tahu siapa abah-abahnya, abah-abah mereka itu, fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum, maka itu menjadi saudara kamu seagama." Anak-anak yatim itu berhak dipanggil dengan nasabnya. "Eh, Fulan bin Fulan. Eh, anaknya si Anu, ke sini pang." Berhak inya kaya itu. Walaupun abahnya sudah wafat, tetap panggil inya. Misalnya Adul bin Samprong. Adul bin Samprong. Di mana yo semalam ada urang bahaul? Ada urang bahaul ngarannya Janggus Kumit, Kumis bin Janggut tu sudah. Kumis bin Janggut. Ada syutingnya tu, ya Allah. Mingatakan lah nah. Duh. Allahu Akbar. Apa ya? Anu, Allah, hadang. Siapalah ngarannya lah? Ada ngarannya semalam tu Barsih bin Kinclong kah? Barsih bin Kinclong, Kumis bin Janggut. Semalam kita Barsih bin Kinclong, Kumis bin Janggut. Apalagi yo? Eh, sudah gin dah, usah mikirakan ngintu nah. Misalnya Adul, misalnya Adul bin apa tadi? Bin Samprong. Si Samprong ni meninggal orangnya. Maka si Adul tadi berhak, "Dul, Dul, Dul." "Adul yang mana, Pak?" "Adul anak Samprong." Tetap sambat Adul bin Samprong. Inya tetap dapat kehormatan dengan disebut nama abahnya. Urang Arab tu, Pak ai, Bu ai, bila kada disambat ngaran bin, kadang-kadang sarik. Dan urang Arab tu biasanya bila inya memperkenalkan diri sampai ke kai paling minim. Jaka ulun misalnya, "Siapa jar ngaran pian?" jar. Jar ulun, ngaran ulun Muhammad Yanur bin Syarwani bin Suriansyah. Itu hinggan kai. Muhammad Yanur bin Syarwani bin Suryansyah bin Abdul Manaf. Ke atasnya bin Qusay bin Ghalib bin Lu'ay bin Fihir, itu kada tahu lagi, bin Mudrikah sampai bin Adnan. Ingin Abdul Manaf aja tahu. Nah, orang Arab tuh kaya itu, "Ismak man?" Inya betakon. "Ismak man?" jar. "Namamu siapa?" "Ismak man?" Inya betakon. "Ismi Muhammad Yanur." "Khalas, Haj," nya. "Iwa, Haj, Haji. Ya Haji, Haji Muhammad Yanur ibn Syarwani bin Suryansyah." "Iwa, iwa. Ana Muhammad Z," jarnya, "bin Abdullah bin Quraisy," jarnya, misalnya. Nya sambatnya kaya itu, orang Arab tuh bin-bin itu satu kehormatan. Nah, makanya anak yatim itu panggil jua dengan ngaran abahnya, karena inya pun ingin mendapatkan kehormatan seperti itu. Nah, dintu ada hakun nasab ngarannya. Tiga, haqqur radha'ah, hak persusuan. Anak yatim berhak mendapatkan hak susuannya. Qala ta'ala, "Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimmar radha'ah." Al-Baqarah 323. 232, salah. 232. Angka Guru Bahit nih. 232. Ya kabir amalan sidin. Maka ya kabir itu diamalkan 232 kali. Makanya rasap banar anggit sidin sudah. Lalu berataan ampun sidin 232. DA 232 MB, Muhammad Bakhit. Nah, ampun sidin tak. Kita pang berapa angka? Nya lain urang lain kacucukannya maamalkan Asmaul Husna tu. Mun ulun ngaran Muhammad Yanur, cucuknya maamalkan Ya Latif 129. Bila ulun ngaran Yanur haja, cucuknya maamalkan Ya Karim 121. 121 angkanya. Nah, nya angkanya lain-lain, tiap urang kaya bubuhan pian ni lain-lain amalannya. Ngaran pian siapa, Asmaul Husna nang cocok gasan pian apa, lain-lain. Nya pian bila cocok lawan ngaran Asmaul Husna tu, lakas naik. Naik di bidang apakah, naik tarus tu. Inya cocok pang lawan ngaran. Ibarat ubat tu napa? Saurat kah? Nah, lakas ampih penyakit. Misalnya pian maamalkan amalan pintu rajaki, tapi lawan ngaran pian kada cucuk Asmaul Husna nang itu tu, talambat tu naiknya sadikit. Tapi bila saurat inya, nah, lakas naiknya, syut, lakas, inya saurat. Nah, makanya ngaran itu biasanya dihitung urang pakai ilmu falak, dihitung urang. Bila urang bengaran nang kaya ini, amalannya nang ini, itu. Cuma ulun ni minusnya sebuting ja pang. Bila bangaran Muhammad Yanur ni umur kada tapi panjang, itu aja. Umur kada tapi panjang. Makanya jangan handak bangaran Muhammad Yanur lah. Bisa handap pian umur. Karena jar tulisannya dalam kitab tu, urang bangaran Muhammad Yanur tu, "Fa in naja arba'in wasala ila sittin." Kalau bisa menembus 40 tahun, kawa ai jadi urang tuha sampai 60 bahkan labih. Tapi bila kada kawa manambus 40, berarti mati anom. Mati anom tu, balum 40 mati dah inya. Bila inya kada kawa nambus 40 tu tadi. Bila kawa manambus, tambus ai jadi urang tuha. Bila kada kawa, balum 40 bisa mati. Nah, itu 23 April 2026, umur ulun 36. 34, salah. Berarti ada sisa 6 tahun lagi hidup. Nah, itu. Jadi, tampulu ulun hidup ai, handak bapinanduan. Kena mun ulun sudah mati, dah kawa lagi bapinanduan kita. Iyalah. Nah, dintu tu lah. Tapi mun kawa manambus, kada jadi ulun mati 40 tadi. Mun kawa manambus, tapi bila kada kawa manambus, ada tu habarnya. 39 satangah, mati sidin. Pengumuman, jar, telah wafat guru kita, jar. Di mana mangubur? Di Anjir. Kada lo wah, di Kalua jua ai bakubur. Tanahnya banyak aja di Kalua. Di Anjir ni nukar pulang tanah kena. Kada papa ai lah guru pian mati anum. Kada papa ai. Bapa bapikirakan anum tuha, pagun mati jua. Kada papa ai. Hari ini gin Izrail handak maambili, kada papa ai. Tapi kada mungkin Izrail maambili ulun malam ini. Karena ulun lahir hari Kamis. Mun ulun lahir hari Kamis, kemungkinan mati itu hari Kamis, hari Jumahat, atau hari Rabu. Malam ini Salasa, santai ai ulun. Ini bukan mendahului Izrail lah, cuman biasanya berbicara kebiasaan lo. Nah, itu am. Bukan kepastian. Sekali lagi, pandir ulun ni bukan pasti, tapi kebiasaan. Minum lo nah, asa haus eh. Nah, rajin kada bisa minum lo bila lagi caramah nih, handak minum nah. Ada yang lain saku nah. Tapi hawa-hawa Izrail baparak kadada pang balum. Hanyar 34, santai ai. Supaya pian kada takajut, kalau ai ulun mati anum kena, mau anumnya mati, jangan takajut lagi, sudah dipadahi. Lah, ya lah. Tapi kena mun ulun tambus saja 40, berarti sampai ka tuha tu kada mati. Sawat ulun jadi orang tuha. Bahkan dalam kitab tu disebutkan, fa in naja arba'in wasala ila sittin, sampai 60, hatta samanin, bahkan 80. Mun kawa nambus 40. Tapi bila kada kawa, mati ai. Nah, dintu. Inya rahasia ngaran masing-masing tu ada, kanapa pian ditakdirkan bisi ngaran kaitu? Kanapa pian ditakdirkan ngaran kaitu? Padahal ngaran tu banyak lagi. Mun pian handak bacari, kanapa pian maka ditakdirkan kaitu ha ngaran? Kaya guru nih, misalnya Guru Jahrani ngarannya guru. Sidin dingarani Jahrani. Kanapa kuitan sidin maka mangarani Jahrani? Padahal kan ngaran lain banyak. Syahrani, Jarmani, Jurjani. Napa lagi? Jajuli, Ja'pari, Kausari, Fudaili. Banyak ai. Kanapa abah sidin mangarani Jahrani? Itu ada rahasianya. Timbul ditakdirkan ha abah sidin tu mangarani sidin Jahrani. Tu rahasianya ada to. Ada rahasianya. Nah, oleh karena itu, makanya kita nih bacacarian nai nang bisa mengetahuani rahasia asma atau nama kita itu. Nyaman manjaga banar ai lagi. Padahakan urang mati umur saini, jaga banar ai lagi. Walaupun itu kada pasti, tapi kawa manjaga. Usaha nang apa nang cucuk. Lain orang lain, kita ni nang kacucukan bausaha. Mun kaya ulun kan cucuk nang batakar, jualan. Makanya ulun jualan minyak harum. Manakar minyak harum. Nah, itu lakas aja habis. Karena cucuk lawan uratnya. Kaitu. Coba ulun karasi jualan amas. Bisa kada payu? Nah, nyata ulun kada kawa bamodal dulu. Modalnya dada. Nah, dintu tuh kisahnya tuh kaitu. Dah, kembali ke kitab. Hak susuan ini nah, hak susuan. Qala ta'ala, firman Allah Ta'ala, wal walidatu, bibinian-bibinian, yurdi'na, mereka-mereka itu menyusui, auladahunna, anak-anak mereka, haulaini kamilaini. Haulain, haulun 1 tahun. Haulaini berarti 2 tahun. Kamilain, sempurna. Nah, ini suruhan Quran. Liman arada ayyutimmar radha'ah, bagi orang yang menghendaki menyempurnakan susuannya. Maka bibinian-bibinian dangari nang mana batianan, bibinian ai dangari talinga. Susui anak pian sampai 2 tahun. Susui anak pian sampai 2 tahun kamilen, sampurna. Artinya Pas 2 tahun hanyar diampihi. Tapi ada pang hujungnya, liman arada ayyutimmar radha'ah, siapa nang handak menyampurnakan susuannya. Berarti bulih haja lah guru, kada sampai 2 tahun. Bulih ai, tapi bagusnya itu ganap 2 tahun. Mun handak kurang ja pada 2 tahun, kurang sadidikit ah. Sadidikit atau talabih sadikit kada papa. Mun kawa pas hari itu 2 tahun, hari itu diampihi inya manyusu. Jangan labih. Ini ada kakanakan nang manyusu sampai 2 tahun setengah. Masih nyusu wan mamanya, mencari susu mama, masih mangunyut masih. Itu ingatakan ja, jar arwah nini bahari, ulun kada tahu pang kitabnya lah. Arwah nini pang bapandir. Ujar arwah nini, bila urang manyusu tu sampai 2 tahun satangah, itu pancirian ganal kena macal. Macal, nakal, bandel, ditagur kada maasi. Itu tak. Ya, nang ngalih dipadahi tu bila ganal. Ya, nyusu kalabihan bahari. Hen. Nang bagus tu dasar 2 tahun sempurna, 2 tahun. Kurang kada papa ai. Tapi wahini rata-rata kurang, ya lah. Urang manyusui anak ni rata-rata kurang wayahini. Kurang pang dah rata-rata. Kadada lagi nang istilah nang apa ngarannya, pas 2 tahun kada. Ada nang saminggu aja ampih nyusui anak. Sisanya siapa nang manyusui? Dodot. Apa nang dibuati di dodot? Susu sapi. Berarti anaknya banyak minum lawan susu sapi nang diambil urang, dibuati urang itu dan ini ramuannya. Lalu kakanakan wahini aktifnya banyak kelewatan. Hiperaktif kah urang nyambat. No, inya tadi minumannya talain. Amun kakanak tu lah manyusu lawan mamanya. Kaya apa kalakuan mamanya, biasanya anaknya kukurang labih kaitu ja. Karena nang diisapnya ampun mamanya haja. Wahini kan kada, susu sapi tambahannya. Ampun umanya isapnya, ampun sapi pang dapat jua inya maisap. Nah, mulai lagi halus taisap susu sapi. Urang bahari nyusui anak barataan lawan manusia. Di Arab tu bila imbah mamanya nyusui, susuiakan ka urang lain nang mambilupah manyusu. Kaitu urang di Arab. Di kita kan kada, ka susu sapi tadi arahnya. Jadi mun anak pian aktif luar biasa tu dimamaklumi ya. Ya karena ya itulah. Kebanyakan susu sapinya, kasian eh. Allah. Syuting kira, meh ampihan. Empat, haqqun nafaqah. Yang keempat, hak nafkah. Anak yatim itu berhak dinafkahi. Qala ta'ala, "Liyunfiq dzu sa'atin min sa'atih, wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahullah. La yukallifullahu nafsan illa ma ataha. Sayaj'alullahu ba'da usri yusra." At-Talaq ayat 7. Hendaklah, kata Allah, orang-orang nang baisi kemampuan itu menafkahkan daripada sebagian kemampuannya. Siapa nang diberi Tuhan takdir diluasakan rajakinya, napakahakan apa nang dititipkan Allah lawan inya. Allah tidak memberati kepada diri seseorang melainkan sekemampuan inya jua. Sayaj'alullahu ba'da usrin yusra. Niscaya Allah Ta'ala menjadikan sesudah sulit pasti ada mudah. Sesudah susah pasti mudah. Kadada urang nang sulit batatarusan tu, kadada. Inna ma'al usri yusra. Imbah sulit pasti mudah. Imbah sulit tu pasti mudah. Kadada urang nang baumuran sadih, baumuran sakit, kadada, ada bahagianya. Maka di sini Allah menyuruh menyuruh kepada orang nang mampu, memiliki kemampuan untuk memberikan nafkah, khususnya mereka-mereka yang menanggung kepada anak yatim. Berikanlah nafkah kepada mereka. Apa yang harus diberikan kepada mereka, berikan. Jangan sampai kita nang maambil harta anak yatim. Aja hinggan situ gin dulu kajian kita, insya Allah kita sambung pada pengajian setengah bulan yang akan datang. Dan insya Allah setengah bulan yang akan datang kita di sini nisfu Sya'ban, dan insya Allah ulun langsung memimpin di sini. Kita melakukan kegiatan amaliyah-amaliyah dan sekaligus sebagai tawakuf majelis menjelang Ramadan. Hinggan situ nah ulun kita sampaiakan, minta ridho, minta halal. Mudah-mudahan kita sabarataan panjang umur, sehat walafiat, qabul hajat, hidup beberkat, anak cucu kita salihin salihat, sabarataan kita selamat dunia sampai akhirat. Amin, Allahumma amin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.